Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio. Vine a ti hoy con una noticia bomba en primer lugar. Suscríbase a mi canal para continuar con esta noticia. Kerambursin es nuestro titular de noticias de hoy. Nuestro guapo actor hizo una declaración. Algunos de sus seguidores se burlaron. Algunos de sus seguidores se sorprendieron. Kerambursin. Llevo 15 años con el mismo atuendo. Kerambursin. En un panel al que asistió llamó la atención sobre la crisis climática y dijo que tenía tres pantalones en total. Aquí están las explicaciones de Bursin. Llevo 15 años con la misma camiseta. Es necesario poder ser un influencer un poco más positivo. Por ejemplo, para poder decir tengo una camiseta, la llevo puesta desde hace 15 años. Los influencers necesitan resistir a las marcas contra la crisis climática. Por ejemplo, en una de nuestras series, después de que terminó cada episodio, la productora plantó 100 plántulas. La actriz Keran Bursin llamó la atención sobre la crisis climática en un panel al que asistió y criticó a las personas influyentes por ser irresponsables. Al expresar que los influencers no son sensibles a estos problemas, Bursin habló de la siguiente manera. Hemos tenido este término influencer en nuestras vidas durante los últimos cinco años. Personalmente, veo muchos aspectos negativos. En otras palabras, no soportan tales problemas y continúan alimentando la crisis. Tengo tres pantalones. Por ejemplo, trabajamos con 120 personas en una sesión. Hay plásticos de un solo uso, todos van a la basura. Podemos reciclarlos. Afirmando que por lo general usa las mismas cosas todo el tiempo, el actor dijo, los mismos pantalones, los mismos zapatos. Tengo tres pantalones en total. Si contamos los palos, son como seis. Mi camiseta más vieja tiene 18 años. A pesar de que mi madre lo odia, todavía lo uso. Te estoy dando ropa que no uso. ¿Quién es Kerem Bursin? Kerem Bursin nació el 4 de junio de 1987. Keram Bursin es conocido por sus papeles de Keram Seyar, con quien comparte el mismo nombre, en la serie de televisión Waiting for the Sun, transmitida por Canal D, y su gemelo deformado en la cara Gun Seyar, que apareció en los últimos episodios. A Anirak interpretó al músico Erhan en la película If I Forget to Whisper. Interpretó el personaje de Yit KLC con cedilla en la serie de televisión Seref Mesesi y fue estrella invitada en la serie de televisión Ulan Istanbul con el mismo personaje. Ha aparecido en las películas para televisión del productor Roger Corman, Arctopus y Palace of the Damned, así como en algunas películas independientes y cortometrajes. Usted está aquí, Escocia, Edimburgo, Indonesia, Medan, Yakarta, Emiratos Árabes Unidos. Abu Dhabi, Dubai, Turquía, Ankara, Estambul, Malasia, Kuala Lumpur, Estados Unidos, Texas, Boston, Los Ángeles, vivió en países como. En 1999, a la edad de 12 años, se estableció en los Estados Unidos con su familia. Recibió su educación universitaria en actuación y se graduó de Emerson College con un título en comunicación de marketing. Fue nombrado mejor actor en un concurso de teatro interescolar en los Estados Unidos. Protagonizó el comercial de la aplicación de mensajería social Line, que se lanzó el 9 de septiembre del 2013. También actuó en el comercial de Lipton con su coprotagonista Han Doandemir mientras esperaba el sol y se convirtió en la cara publicitaria de mavis Jeans en enero del 2015. Junto a otro rostro de la marca, Sarina y Realizaron la primera entrevista de Snapchat en Turquía y más tarde protagonizaron un comercial juntos. En agosto de 2016, se rescindió el acuerdo de Kerambursin con la marca Blue Jeans. Actualmente, está dando vida al personaje de Serkan Bolat en la serie Yuna A con Maidor.